Buangh mbuo muoz-doic oc. A'cangv mbuo muoz-doic duqv mangc, a'cangv dauh dauh douc video wuov se yie mbuo nyei daaux gauv daaih la'haux lamc wuov, yie ziux diqv dien bun mbuo muoz-doic mangc. Hnangv yie mbuo zingh dorng mingh, ih hnoi yie mbuo mingh gaeqv la'haux, yie ziux dien bun mbuo mangc oc. A'cangv wuov se zingh dorng faaux qiex oc, zingh dorng faaux qiex nor se yie maiv gorngv waac. Yie ziux bun mbuo muoz-doic mangc se yie mbuo naaiv wuov gauv mingh la'haux deic se naaiv se bun deix nor orqc. Hnangv mbuo aengx caux yie mangc oc. A'cangv se jangx wuov se dauh douc gauv yiem biauv mingh qiex lingh lorz haaix, qiex suang lorz haaix orqc. A'cangv wuov hitv se zingh dorng faaux. Ih hnoi yie mbuo maaih biaa dauh. Mingh ndaangc wuov dauh se yie nyei die caux da'nyeic dauh bueix zengv mbuoqc yangh wuov dauh se nyei mienh se dorn. Aengx ndau deix faam dauh se nyei muoc, dauh se yie nyei youz, youz laai. Aengx caux yie biaa dauh. Taux ndau naaiv yie ziux diqv dien huaav yie mbuo nyei laangz oc. Oc, yie mbuo nyei laangz se huaav wuov lorqc. Zoom daaih bun mbuo mangc. Oc, naaiv se yie mbuo laangz lorqc. Hnangv ninh mbuo kaaix caux yie mbuo mingh. Naaiv lorqc, dongh norm video se yie ziux bun mbuo muoz-doic mangc yie mbuo nyei gauv mingh. Deix naaiv weic zuqc yie mbuo nyei gauv ninh ndaauv ninh maiv nangc kungx mingh. Yie ziux bun mbuo muoz-doic mangc kaaix yie mbuo naaiv gauv se fungc deix norm mingh fungc nor yangh. Liuz aqv, deix aengx taux yie mbuo gaeqv la'haux, yie aengx ceix laengc ziux yietc norm video bun mbuo mangc. Naaiv lorqc. Yie zingh dorng naaiv zengv camera, naaiv nziex naaiv mbiaangc oc. Gauh nziaapv nziaapv, nziex ndau hmuangx nyei. Gaeqv ndie haaix se yietc kaaix daaih naaiv buov dorngx. Hnangv muoz-doic mbuo daaih gaeqv ndie daaih nzauh sin nor haaix, se yietc kaaix daaih buov domh giemh. Caux zengv ndau wuov deix, ninh gorngv nziaamv gaam, nziaamv hlang ndie wuov se kaaix yiem buov caux zengv mbuo wuov deix ganh nziaamv hmei nor haaix, maaih diuc baav yiem naaiv giemh mbuo buatc nyei. Taux ndau laangh gorqv oc. Deix yie mbuo da'nyeic norm video nyei ziux yie mbuo gaeqv la'haux wuov mbuo yietc kaaix dangv mangc oc. Zingh dorng nziec ndoqv, a'cangv faaux zorng aqv. Ih zanc naaiv giemh maiv maaih domh ndiangx aqv. Maaih domh ndiangx hnangv zanc nor. Yie zungv yie daaih nyei deix mbuoqc mingh gaeqv la'haux daaih an dapv ndo wuov. Naaiv norm video naaiv yie ziux yie mbuo nyei jauv bun mbuo mangc kaaix yie naaiv se ninh kuh mingh maiv kuh oc. Liuz aqv, da'nyeic norm video mbuo yie Ziouc yie mbuo gaeqv la'haux se funx nzorng gaeqv naaic bun mbuo kaaix muoz-doic mbuo mangc, mbuo dangh mangc. Naaiv dongh hnangv duih biungc ba'laqc hlo daaih wuov, wuom guaatv nzengc, zengc deix la'bieiv. Naaiv se maaih i caax, maaih caax nziouc ndiev. Yie mbuo se faaux naaiv. Ih hnoi yie mbuo mingh gaeqv deix biouv se mbuo heuc la'haux wuov. La'haux ninh siqv siqv nyei, ninh jangx ga'ndiev guanh wuov. Maaih deix mienh muoz-doic ninh mbuo gorngv deix se lorz gorc nor oc. Gorngv lorz gorc siqv, yie mbuo naaiv yie mbuo heuc zoux la'haux. Dongh diuh naaiv se maaih camv mienh muoz oix nongc hnangv mbuo naaiv Việt Nam deic se mbuo daaih ganh zei daaih zoux ndie, fai mbuo mienh haiz mbuo daaih zoux ndie, mbuo ganh sie yangh fai mbuo buov haa, mbuo buov haa hnopv, mbuo nyanc caux zengv cuotv liuz nor ninh zoux duqv camv nyungc. Ninh caux zengv ndau wuov camv buonc se ganh daaih zoux fenv, daaih an zengv fenv daaih ndaang wuov, dongh deix la'haux naaiv. Yie mbuo naaiv Việt Nam nyei la'haux se ninh mbuo gorngv 80 buonc baeqv se faaux jiex Ganh Kaeqv deic. Ninh mbuo Ganh Kaeqv ninh mbuo zoux ndie, nongc daaih zoux ndie, daaih maaic ih caux zoux fenv zoux ga'naaiv ndaang haic. Naaiv nzimv nyei nzimv. Ging gouv. Aengx faaux qiex, faaux nziec, aengx faaux nziec, faaux nziec. Yie mbuo naaiv gauh. Yie mbuo naaiv yiem diuh jauv, yiem biauv mingh taux naaic dorngx, maaih 10 norm ziangh hoc cingx daaih mingh duqv taux. Mbuo yangh jauv. Naaiv yie oix ziux bun mbuo muoz-doic mangc gaax yie mbuo naaiv oix Iu-Mienh yiem naaiv Việt Nam dorngx se zoux gong se ninh se kouv mv kouv. Aengx faaux qiex aqv. Naaiv se ninh mbuo zoux daaih zaeqv zengv ndau guaaic se zuangx la'haux, zunv bieqc taux la'haux giemh nyei dorngx aqv. Ndau guaaic ndau fapv nyei, fapv da'yietv, ninh mbuo zuangx zengv la'haux. Mv diuh se gamh cingx daaih oc. Kuv nyei. Taux ndau maaih zungh gamh cingx daaih. Haaix wuov houv haaix maaih diuh wuov. Houv haaix. Guv guaix meih. Yie se gaax. Mbuo mienh muoz haaix dauh oix nongc la'haux se heuc yie oc. Oc, haaix dauh heuc la'haux, haaix dauh oix nongc la'haux se heuc yie, yie zuiz bun mbuo muoz-doic. Naaiv yie mbuo naaiv nor yie mbuo zuqc zoux nqaai daaih, zoux nqaai daaih mbuo cingx daaih liouh duqv lauh, liouh duqv ndaauv. Haaix dauh zuqc qiemx zuqc nongc nyei, mbuo daaih zoux ndie fai cuotv dorh daaih zoux fenv fai dorh daaih maaic se gunv heuc yie oc. Mbuo caux yie app zouv yie zoux mbuo nyei nziaauc doic yiem wuov Facebook. Wuov deix yie an zengv yie nyei link Facebook yiem ndau ga'ndiev, video ga'ndiev, bun mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo qiemx zuqc nongc la'haux nyei nor mbuo heuc yie. Nor gauh mbaang daaih. Yie kangx ndau, ndau se gueiv aengx duqv hnangv mbaang wuov oc. Maaih, ndie wuov, naaiv duqv hnangv mbaang daaih, duqv hnangv duih mbiungc wuov mbaang daaih. Tin ndie zaeqv za'gengh benx nor domh nqaang ndie, wuom ndie. Naaiv lorqc, gauh mbaang daaih. Dongh hnangv yie zungv maaih norm video yie qiux nyei oc. Mbuo zorqv weih zeiv. Yie aengx gorngv mbuox mbuo muoz-doic, ih hnoi dongh norm video naaiv se yie qiux yie mbuo naaiv gauh mingh daaih. Yie mbuo mingh daaih zuangx la'haux nyei gauh bun mbuo muoz-doic mbuo mangc oc. Dingh norm video yie daaih ceix qiux yie mbuo gaeqv la'haux fai gaeqv. Aengx yietc nzunc yie aengx gorngv mbuox mbuo mienh muoz haaix dauh, mienh muoz mbuo qiemx zuqc nongc la'haux nyei, mbuo nongc la'haux nqaai, mbuo dorh daaih zoux ndie, mbuo dorh daaih nyanc, zorpc zengv ndau wuov orv zorpc lai zouv nor mbuo heuc yie, deix yie an zengv yie nyei Facebook ndau ga'ndiev video ga'ndiev daaih bun mbuo kaaix mienh muoz mbuo mangc, mbuo app zengv caux yie zoux a'nziaauc doic. Haaix dauh qiemx zuqc nongc nor mbuo heuc yie. Yie mbuo zungv maiv maaih camv ba'ziex guonv zungv gaux nongc. Lamh taux mbuo nyei dorngx loh. Yie mbuo naaiv gauh ndaauv daaih a'ciangv yie japv douc video guangc mingh. Zorqv ndaauv daaih hitv nor zungv taux yie mbuo nyei dauh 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 nzong aqv. Yie mbuo nyei la'haux yiem ndau. Dauh nzong la'haux yiem gauh. O, dongh nzong naaiv se yie mbuo nyei yangh huaav. O, ndau se yie mbuo nyei la'haux dauh nzong. Hitv dorh zinh dorng yie ziux, yie zoom daaih bun mbuo mangc oc. O. O, hitv mbuo zinh dorng buatc siqv siqv wuov lorqc. Siqv siqv wuov. Dongh deix se la'haux lorqc, ih hnoi se yie mbuo daaih gaeqv deix. Guonv Mv nzong a'deix, a'deix dinh nyaanh daaih. Yie mbuo mingh huaav wuov nzong gaeqv ndaangc. Naaiv, yie nyei gauh mingh cun hnoi deix oc mbuo muoz-doic. Naaiv lorqc. Naaiv dongh hnangv ndau mbaang daaih. Opv nzengc. Gan laih gan tei waac. Yiem aqv. Ov, nzengc naaiv nzung. Naaiv nzung hnangv. Ga'naaiv gauh nziaapv gorx. Laangh banx taengx aqv, maiv zeiz mongv. Baac mbuo nyei. Haiz aqv. Hlauv gox. Hlauv gox. Hnangv daaih guangc maah. Quay video. Naaiv aengx zingh dorn aengx faaux qiex. Wuov ndau maaih mbaeqc daaih nyei. Maaih yietc norm. Deix gaeqv jangx la'haux se gaeqv. Mv deix mbaeqc se kuv haic oc. Hlaax bieqc mbaeqc. Wuov ndorm mingh nor, hlo go. Duqv mbuo mangc buatc buatc nyei buoz-ndoqv dauh wuov. Taux ndau hlang ndau ga'ndiev. Nor maiv mienh daaih gaeqv mbaeqc beiv orqc. Naaiv mienh nor. Wuov mbaeqc nzueic guaav. Naaiv lorz ih hnoi yie mbuo se daaih gaeqv. Mangc naaiv mbuo. Ndaaih ziouc zungv maiv zien. Naaiv lorz ih hnoi se yie mbuo daaih gaeqv deix la'haux naaiv lorqc. Mbuo muoz-doic mbuo mangc oc. Ziouc daaih maiv nangc zien orqc. Nor maaiz zorqv netv gaemx daaih. Ih hnoi se taux daaih mv ziex nor, maiv gaengh nangc, nor maiv gaengh. Hnangv naaiv. Diuh se daaih aqv, diuh maah. Maaih ndau guaix ziangx maiv gaengh jangx aqv. Kaaix ndau maah, nzaan hlo gorx maah. Mbaeqc aqv. Naaiv deix se hlauv mbaeqc maah. Gaeqv nzemv guaax. Naaiv lorqc, yie mbuo daaih gaeqv naaiv oc, mbuo daaih oc. Nyanc longx mbuo. Yie maiv jangx dorh jienv maaiz daaih an zengv nor ni. Taux daaih nzauh wuov nzueic gorx. Norm ziuh lamc kaaix la'haux ndiev. Zungv zungv kuv gaux. Lamh deix gaax yietc daaih nyei loh. Naaiv lorqc, ih hnoi yie mbuo se daaih gaeqv deix oc, mbuo muoz-doic. Norm video yie ziux gauh daaih hnangv. Laengz zingh mbuo mienh muoz a'deix, yie zoux hitv lienh daaih cingx bun mbuo muoz-doic mbuo mangc. Yie mbuo naaiv fai nor yie mbuo fai deix nor gaatv naaiv nor deix oc. Laengz zingh.